Kesehatan badan diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa berhadir di masjid kita ini untuk melaksanakan salat fardu subuh berjamaah. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat serta pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para hadirin jamaah keluarga yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau menjelaskan di dalam kitab sidin, ujar sidin, ketahuilah bahwa panjang umur dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat disukai dan disenangi. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan lawan kita umur, ada nang pindik, ada nang panjang, ada nang berberkah, ada jua nang kada beberkah. Nah, jadi anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita berupa umur tadi, kalaunya kita isii dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sangat disenangi. Sebagaimana sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Ujar Nabi, sebaik-baik kalian adalah orang yang panjang umurnya dan baik amalnya. Nah, ini hadis Rasulullah. Ujar Nabi, urang nang paling bagus tu umurnya panjang, amalnya bagus. Jadi mafhum mukhalafahnya napa? Artinya bila urang tu sajahat-jahat manusia, umur panjang, kajahatannya banyak. Nah. Nah, jadi anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita berupa umur. Umuruka ra'su malika, ujar Nabi, umur itu adalah modal engkau. Kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masing-masing modal. Bisa-bisa kita menggunakan, beruntung kadanya tergantung kita nang bisa memutar modal. Nah. Lawan apa kita maisii modal nang diberi Allah, umur nang diberi Allah lawan kita? Nah, kita isiilah dengan ibadah. Karena di dalam satu riwayat disebutkan, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "In dzakartani syakartani, wa in nasitani faqad kafartani," au kama qala Rasulullah. Artinya, bila ikam tu hidup tu banyak ingat lawan aku, berarti ikam bersyukur lawan aku. Tapi bila ikam lupa lawan aku, berarti ikam kufur lawan aku, ujar Allah nih. Nah, kenapa maka disebutkan, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi tadi kan, bila inya kita tuh hidup nih banyak ingat lawan Allah, berarti kita bersyukur lawan Allah nang telah memberikan lawan kita umur. Nah, in syakartani, in dzakartani syakartani. Nah, jadi kita bila inya ingat lawan Allah bersyukur. Kenapa? Karena arti syukur itu kan wad'u syai' lima khuliqalah. Artinya mempergunakan sesuatu sesuai lawan tujuan Tuhan maulah. Allah Subhanahu wa Ta'ala maulah kita napa? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi di antara kita berzikir, arti zikir itu dalam kitab At-Ta'rifat disebutkan ma yusabu ala qailiha. Artinya bilanya kita gawi pahala, itu dingarani zikir. Artinya bila kita gawi diridai oleh Allah, itu dingarani zikir. Nah, di antaranya kita berzikir kepada Allah dengan jalan ibadah mahdhah atau ghairul mahdhah, maka itu dinamakan syukur ngarannya. Nah, syukur. Lah, karena umur yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita hagan beribadat haja, beribadah kepada Allah, berarti syukur ngarannya. Jadi lamun misalnya kita nih hidup kada beribadah lawan Allah, berarti kita kufur ngarannya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena menggunakan umur nang diberikan Tuhan lawan kita Kada sesuai lawan tujuan Allah maulah kita, memberi umur lawan kita. Nah. Jadi, ya Rasulullah, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Nah, jadi mudah-mudahan lah kita tu menjadi urang napa yo, urang nang pandai lah bersyukur. Nah, karena anugerah Tuhan nang besar lawan kita ni umur. Dalam sebuah hadis lagi disebutkan, ujar Nabi ni, "Ma min yaumin wa lailatin illa walillahi azza wa jalla fi sadaqatun yamunnu biha ala man yasha'u min ibadih, wa ma manallahu ala abdin bi afdala min ayyulhimahu zikrahu." Nah, jadi ujar Rasulullah, "Ma min yaumin wa lailatin," kada ada daripada satu hari atau satu malam. Karena kita ni kan malam siang, malam siang itu jangan putarannya nih. Kecuali bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu padanya itu hari siang malam itu ada sadakah, artinya hadiah, ada anugerah Tuhan lawan kita, Tuhan beri. Sadakatun itu kan pemberian, diberi lawan kita. Inya sadakah tu pemberian urang nang tinggi lawan urang nang di atas. Tu ngarannya sadakah. Hadiah tu pemberian urang di rendah lawan urang nang tinggi. Nah, jadi kita jangan salah bilang misalnya batamuan lawan tuan guru, "Nah, guru, ulun basadakah lawan pian." Nah, tu salah anu, salah napa ngarannya? Salah pambawaan kalimatnya. Nah, napa? Bahadiah. Kan itu. Jadi kita misalnya mambari, "Nah, guru, ulun bahadiah lawan pian." Jangan basadakah. Nah. Nah. Makanya kan waktu Salman Al-Farisi sampai di Madinah, sidin betakun-takun. Nah. Jadi ujar nang gurunya Salman Al-Farisi tadi, "Kina ikam bila sampai kina ka suatu kampung nang banyak pohon kurmanya di sana itu, nah, kam betanya aja sana kina, di situ ada nabi akhir zaman. Nah, di antara ciri-cirinya napa yo, urang tu kada mamakan, kada menerima zakat, tapi menerima hadiah." Nah, hadiah. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Nabi, setiap hari, setiap malam itu ada memberikan sadakah, memberikan pemberian, yamunnu biha ala man yasha, memberikan nikmat Allah Ta'ala dengan itu sadakah tadi kepada orang yang dikehendakinya, min ibadih, daripada hamba-hambanya. Nah, jadi pemberian Tuhan lawan kita nih banyak banar. Lah, banyak banar. Sihat, ya Allah. Nah, amun handak disambati banyak kada kasambatan. Wa in ta'uddu ni'matallah kan la tuhsuha. Banyak banar Tuhan beri lawan kita. Jadi jangan kita kira, "Bah, hari ini ja aku kada dapat nikmat, napa kawan jar, dagang rugi jar." Nah, jadi dikira nang ngaran nikmat tu duit haja lah, kada, kawa bajalan, kawa balimbai, kawa bakadip, ya Allah, kawa bapandir. Itu nikmat Tuhan nang besar, biar banyak baduit, kadada gunanya. Nah, bisi HP misalnya 3 miliar sabuting, tapi tuli. Nah, yalah, hakun bisi Nokia nang 300, tangah 200 ribu, tapi mendengar. Nah, artinya nikmat nang saapapun nikmat harta ni diberi Tuhan, lamun nang panca indera kita ni dicabut Allah, ada gunanya. Nah, bisi rumah harat banar. Ya Allah. Alahan pada istana negara. Nah, tapi picak. Nah, kan kadada gunanya jua. Nah, jadi di antara nikmat Tuhan nang banyak diberi Tuhan lawan hamba-hamba Allah Ta'ala nih. "Wa ma manallahu ala abdin bi afdala min ayyulhimahu zikrah." Oh, sakalinya ada nikmat nang paling besar daripada nikmat-nikmat nang barataan, nang banyak tadi, nang duit kada kaitungan lagi tadi. Han, nang apa sakalinya? Tidak adalah daripada barang nang memberikan nikmat Allah Ta'ala atas hambanya nang lebih bagus daripada Allah ilhamkan inya bazikir lawan Tuhan. Nah, jadi lamun kita nih, hati kita nih ada ilham handak bazikir, itu anugerah nang paling ganal, lebih ganal daripada saumpamanya lamun kita tu diberi Tuhan duit 1 miliar, 2 miliar sehari. Tapi hati kita lupa lawan Tuhan, kada ingat lawan Allah. Nah, tu kerugian yang besar. Jadi jangan kita kira banyak berduit, banyak berharta tu bahagia. Nah, tapi sebenarnya anugerah nang paling besar diberikan Allah lawan kita, lamun kita napa yo? An yulhimahu dzikrah. Ada di dalam hati kita tu kapingin handak berzikir. Nah, duduk di majelis zikir. Lah. Jadi urang bazikir tu paribasanya lah, ada majlis-majlis zikir. Majlis zikir tu bukan hanya majlis nang urang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kada, nang ngaran majlis zikir tu majlis ta'lim, iyalah, majlis salawatan, majlis zikir. Nah, cuma afdalu zikri la ilaha illallah. Ya, kalau nang ngaran zikir tu nang paling bagus la ilaha illallah. Duduklah kita di mana-mana urang menyebut nama Allah, duduk di sana umpat berzikir. Nah, apalagi ada majlis-majlis zikir, ya kalo. Nah, kita di majlis di ini Nurul Usrah ada zikiran, ya kalo. Anu guru kita di Pamangkih ada. Nah, umpatlah hadir di sana. Nah, jangan kada umpat. Nah, jangan kada umpat. Karena napa yo karugiannya itu napa ya akan kembali lawan kita jua. Nah. Nah, ujar Nabi, "Laisa yatahassaru ahlul jannati illa ala sa'atin marrat bihim wa lam yadzkurullah ta'ala fiha." Nah, tidak ada merasa rugi orang-orang nang berada di dalam surga itu kecuali atas satu sa'ah, artinya satu waktu. Sa'ah tu satumat. Nah, sebentar. Nang telah berlalu dengan mereka, walam yazkurullaha fiha, tapi mereka kada menyebut Allah di sana. Artinya waktu tadi apa namanya berlalu tanpa diisi dengan ibadah-ibadah. Nah, urang tu sudah masuk surga, nah, kadada merasa rugi, kecuali merasa ruginya tu ada waktu hidup di dunia ni waktu kosong, kada beisi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apalagi lamun kada masuk surga. Lah. Nah. Jadi kita isiilah waktu-waktu kita ni dengan nang baik-baik, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Nah, lalu pulang ujar Imam Haddad nih. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinun fala'allahu yazdadu wa imma musi'un fala'allahu yasta'tibu." Nah, artinya janganlah sakali-kali kalian, salah seorang kalian itu menginginkan mati. Ah, jar, kaya ini aku susahnya hidup, baik mati haja. Nah, putus asa. Nah, lah, jadi jangan, ujar Nabi, menginginkan salah satu kamu tu akan kematian. Ada kalanya ia seorang baik, mudah-mudahan bertambah kebaikannya. Dan ada kalanya ia seorang yang jahat, semoga ia bertobat dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi manusia ni dua haja, baik lawan kada baik. Jadi minta panjang umur lawan Tuhan, bila inya baik mudahan bertambah bagusnya. Bila inya kada baik mudahan bertobat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi jangan kita napa, memohon minta mati lawan Tuhan. Ya Allah, ya Tuhanku, jar, amun sakitnya hidup nang kaya ini, baik mati ha ulun. Nah, jangan. Nah, karena manusia tu bila inya bagus, panjang umurnya, banyak kebaikannya. Bila inya kada bagus, panjang umurnya, mudahan batubat minta ampun lawan Allah, lawan Allah. Nah. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlindung daripada dikembalikan kepada umur tua. yaitu tua bangka dan rusak akal. Makanya kan kita berlindung daripada napa, haram-haram, haram tu kan tuha, lali. Nah, amunnya tuha, panjang umur, akalnya sihat, bagus, baik. Kaya Datu Kalampayan ya lah, umur sidin berarti 105 panjang. Tapi kita wahini jarang-jarang umur yang sampai ratusan ya lah. Nah. Umur yang baik adalah keberkahannya. Nah, umur yang baik adalah keberkahannya dan mendapat taufik di dalamnya untuk beramal saleh. Nah, ini ujar Imam Haddad. Jadi ujar Habib Idrus bin Muhammad Assegaf, ujar sidin, jadi malam tadi imbah magrib sidin bailang ka rumah, mambari nomor HP. An ulun julung kitab ni nih, nang kitab nang ulun baca nih. Jadi baca ini saja kitab nang pamulaan ulun datang di Tarim, dilajari oleh guru ulun di Tarim. Kitab ni kan ngarannya Al-Idzikar wal I'tibar. Sabilul Idzikar wal I'tibar. Pamulaan jar sidin ulun dilajari guru ulun waktu di Tarim. Karangan Imam Haddad. Jadi jar sidin salah satu daripada kitab sakian banyak kitab-kitab nang dikarang ini. Nah, biasanya bilanya di antaranya kitab bila dibaca tu ruhaniyah pangarang tu hadir, di antaranya kitab Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Nah, urang mambaca kitab Imam Haddad ni jar sidin, banyakannya diberi Tuhan ilham, nang mandangar tu diberikan Tuhan ilham, paham, mudah dipaham kitab Imam Haddad ni daripada kitab-kitab nang lain. Nah, jadi di antaranya tuh kelebihan Imam Haddad ni biasanya kitab sidin atau Imam Ghazali mintu jua. Kitab Imam Ghazali tu dibaca biasanya ruhaniyah sidin hadir. Imam Haddad ruhaniyah sidin hadir. Nah, jadi ujar Imam Abdullah Al-Haddad, orang yang baik itu, orang umur yang baik itu adalah keberkahannya dan mendapat taufik di dalamnya untuk beramal saleh. Jadi umur nang bagus tu umur nang beberkah. Nah, dan mendapat taufik di dalamnya, di dalam umur tadi untuk beramal saleh dan melakukan amal-amal kebaikan yang khusus dan umum. Jadi kitab ini nang dikarang sini ada kitab Malayunya, ada kitab Arabnya. Bahasa Arabnya ada, bahasa Malayunya ada. Nah, jadi ujar Imam Haddad bahwasanya umur nang baik itu umur nang ada berkahnya dan ada taufiknya. Taufik ini kita rajin kan berdoa, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wa taufik, taufika wal hidayah, minta rajin kalian. Huda wat tuqa. Hidayah tu artinya petunjuk. Hakun mangaji, hidayah. Bila kawa manggawi, taufik ngarannya. Nah. Lah, jadi lamun bisi anak tu bilanya hidayah, tambahi lagi taufiknya pulang. Jangan ingin hidayah aja. Nah. Badua tu jangan minta petunjuk ah, tarus mangaji rajin, bamal kulir. Nah, atau minta taufik haja, hidayahnya kada baik jua. Baamal ha tarus, bailmu kada. Ha, jadi nang bagus tu bailmu baamal, bailmu baamal. Tugas hidup kita ni dua haja, bailmu, balajar, balajar baamal, balajar baamal itu haja. Mbah kada bacari kah jar. Iya, bacari tu ya baamal ngarannya. Nah, bacari tu ya baamal. Nah, cuma baamalnya tu ada ilmunya. Nah, bukan artinya urang apa ngarannya, bailmu tu tinggal duduk di masjid haja, ke pasar jua. Nah, Abdurrahman bin Auf tuh datang, ketika datang di Madinah, imbah hijrah kan. Nah, urang-urang Madinah ni bagus-bagus. Bisi rumah dua dijulung sabuting. Bisi bini labihan dipisah nih, julung lawan kawan. Han kita ada lah kira-kira nang kita di pantai ni bisi di bini tiga misalnya. Ada kawan kada babini, dipisah lagi nikam. Ada lah kira-kira. Ada bini kawan diambil jua. Kadada lah. Nah, kaya itu bagusnya urang Muhajirin itu lawan urang Ansar. Apa itu? Urang Ansar nih lawan urang Muhajirin. Termasuk Abdurrahman bin Auf tadi. Ujar Abdurrahman bin Auf, kada, aku kada handak. Padahakan lawan kami pasar di mana. Pasar. Nah, itu. Jadi bukan kada bacari. Imbah tu tutup toko manyai aja kita ampih, baamalan haja lagi aja. Nah, kada. Tulak jua ka pasar, tulak jua ka paumahan. Nah. Jadi umur yang baik adalah keberkahannya dan mendapat taufik di dalamnya untuk beramal salih dan melakukan amal kebaikan yang khusus dan umum. Ini tadi khusus nih ya, duduk di masjid kaya ini nah khusus, baca Quran, baca salawat, baca zikir, ibadah. Dan umum, nah ibadah umum ini artinya ibadah ghairu mahdhah, artinya ka hutan, berdagang, aktivitas untuk duniawiyah nih. Nah, tapi disertai dengan niat. Milupah, lupah betanam. Nah, kami situ milupah cabut kacang kah. Itu ngarannya ibadah umum, tapi disertai dengan niat. Nah, milupah misalnya, milupah marangai kan di kita tuh lah, menabas nih. Amun niatnya ada, nah aku berniat turun ke hutan nih di antaranya menolongi kawan. Kita tuh lah amun mencari upahan tuh ada nang hakun diupahi, himung ya kalo. Alhamdulillah, jar ikam hakun manolongi aku. Karena kan ujar Nabi, idkhalus surur ala qalbil mu'min sadaqatun. Nah, jadi menggembirakan orang tuh sadakah, ibadah jadinya. Nah, jadi lamun niatan ibadah tadi lalu manggawiakan tuh bersungguh-sungguh. Tabas tarus nah. Tajak tuh, paling bamandak tuh satumat handak minum, handak apakah. Ini kada, bila urangnya kadada, kaca pinggang, nah, cacak ruku, ya lah. Lalu masah tajak. Tahu ja gawian seorang tuh bilupah, tajak tumpul. Kan orang bila tahu seorang pambilupahan nih, tajak tuh dititiki dulu. Di rumah diasah dulu. Han. Ih, jar nang bini, asah dulu abahnya tajak, kena jar. Malaran kena digalang duduknya. Ha. Tuh, nyambung. Itu tadi ngarannya niatnya kada niat ibadah. Nah, itu ibadah umum ngarannya. Jadi hidup nih kadada kada jadi nilai ibadah. Semuanya jadi ibadah asal berniat. Ya lah. Ada lagu Nasida Ria, ya lah. Sini ibadah, sana ibadah jar. Di mana-mana jadi ibadah. Hah? Jadi ngaran ibadah itu sebenarnya luas, bukan hanya duduk di sajadah, kada. Dagang, bakacal, maunjun, mahancau. Asal jangan mahancau sumur urang. Ini tahu aja iwak tuh iwak kurungan diunjuni. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi berkah kepada sebagian hambanya yang terpilih di dalam umur-umur mereka yang pendek. Nah, jadi umur nang paling bagus tuh umur nang beberkah. Artinya umur nang kawa diisii, umur nang kawa dibawa mati. Umur tuh kawa dibawa mati, artinya bepaidah lamun kita kina meninggal dunia. Nah, di antaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan berkah kepada sebagian hamba-hambanya. Jadi kada sabarataan Tuhan beri keberkahan umur nih. Nah, jadi dalam satu riwayat, ciri Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh berpaling dari kita, kita ini dibiarkan Allah menggawi sesuatu nang kada bermanfaat. Nah, itu ciri Allah Ta'ala tuh berpaling. Arti berpaling tuh kada hiran-hiran misalnya kitanya. Contoh, kita tuh lah bilanya sudah apa nih, ada misalnya ada murid kah, ada anak atau orang lain di kampung tuh rancak di kita tagur, jangan manu itulah, jangan digawi itu, jangan ke sana. Itu pertanda orang tuh kasih sayang lawan kita, sayang, ada perhatian lawan kita. Cuma bahanu kitanya aja, muah ini jar, aur maatur aku aja gawian. Nah, bukan artinya maatur. Kenapa? Karena si urang ini sayang lawan kita. Nah, makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala maulahakan lawan kita nih hidup nah ada aturan. Sembahyang, jangan kada. Puasa bila bulan Ramadan digawi. Lamun pina banyak baharta basadakah. Ada waktunya jangan kada manuntut ilmu. Lamun sambahyang jangan kada bajamaah. Quran jangan kada dibaca. Salawat jangan kada dibaca. Itu kan Allah manyuruh kaya nitu. Nah, lamunnya sudah urang tadi dilihatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala manggawi barang nang kada bapaidah, itu pertanda Allah Ta'ala tadi berpaling dari inya. Nah, ya kita tadi kada hiran-hiran lagi. Kita muyak kada managur. Ah, lagi ja, tasarah ikam lagi napa ikam handak gawi-gawi situ aja. Nah, bukan, apa ngarannya, itu pertanda urang tadi sudah berpaling dari kita. Nah, jadi kita ni maukur-ukur. Nah, gawian kita nih manggawi nang kada tapi bagus tu nah adalah model taguran lawan diri kita nih. Lamun ada taguran tuh, berarti Allah sayang lawan kita. Nah. Nah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan umur itu kepada sebagian daripada hamba-hambanya. Kada barataan, sebagian. Nah, di dalam umur mereka yang pendek. Hingga umur mereka itu terlebih banyak kebaikannya dan lebih luas manfaatnya. Jadi sehingga umur nang pendek tadi banyak manfaatnya dan luas manfaatnya. Banyak kebaikannya dan luas manfaatnya daripada umur orang lain yang lebih panjang. Umurnya pendek tapi manfaatnya banyak. Nah, jadi wahini banyak orang-orang saleh ini umurnya handap-handap, kada panjang-panjang. Nah, kenapa ya? Itulah kasih sayang Allah. Sapanjang-panjang itu hidup ikam baik bulik, Pak. Ya Allah. Nah. Nah. Seperti ujar Imam Haddad, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Karena ia tidak berumur kecuali hanya 54 tahun. Nah, Imam Syafi'i itu umur sidin 45 tahun. Cuma manfaatnya sampai lawan kita. Nah, tahu kita semua kan mazhab arba'ah, Imam Syafi'i, ya Allah, kita di Indonesia nih. Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hambal. Nah, orang-orang itu mazhabnya yang kita ikuti dalam segi ibadah. Imam Syafi'i umur sidin berapa? 54 tahun. Nah, tapi kitab nang sidin karang, benu kita jangan membaca, bisi gin kadada. Kan? Iyalah. Karangan Imam Syafi'i itu. Jangan membaca kitabnya, bisi aja kadada. Jadi ada ulun, ada ngaran kitab tu, ngaran kitab karangan Imam Syafi'i ini Al-Um ngarannya, Al-Um. Ibu artinya ya Allah, Al-Um. Jadi dahulu lawas sudah baandakan kitab tu di toko. Berarti di pasar hanyar tu napa? Kitab Rahmatul Ummah kan tokonya bahari. Nah, ada ampat biji. Harganya rasanya asa 800 ya. Berapa ulun tu kitab tu? 800. Barungan duitnya kadada nih. Handak ai nukar, bulik ai ulun. Bulik. Ada baduit ulun cari pulang. Di ulun mana kitab samalam? Udah ditukari ja, siapa nukari? Tukang bica aja. Tukang bica ai nukarakan anak sidin kan, anak sidin mangaji. Wan, wani sidin nukar kitab nintu. Mambica tuhuk mangumpulakan 800 ribu. Hah. Hah. Urang maambil berkahnya tu lah. Jadi kita lamun anu kitabnya barang nukar handak di rumah. Kaya Azkar tuh panting banar kita bisi Azkar, bisa kada membaca tuh. Ya, Azkar ni wahini karangan Imam Nawawi itu kan ada nang Malayu, ada nang bahasa Indonesia, ada nang Arabnya, wahini mudah. Nah, ada nukar handak di rumah kitab Azkar. Kita bila bisi Azkar di rumah tuh kina ada di antara orang kaluarga kita, anak cucu kita, siapa kan nang dijadikan Tuhan orang soleh. Nah. Ada nukar kitab Azkar. Ada ngaran kitabnya Hilyatul Aulia. Nah, itu sama kelebihannya akan dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang saleh nukar. Nah, Wahini sekitar 2 juta, 2 juta saparapatan lah nah. Nukar HP pang. Ya lah. Nukar iPhone ja. Inbox 7 jutaan tarus sama nang hanyar. Nukar kitab bapikir dua tiga kali. Nukar kitab bah ai jar, berapa harganya? 2 juta. Ada nang tamurah nak jar. Ya kalo, nukar HP han. Han, pina banyak baduit. Anu, berapa nih Pak jar. Nah, ini Pak ai, sanu 5 juta. Ada pang nang talarang lagi jar. Ah, jar nang talarang. Nukar kitab. Nang murah. Nah, julung urang mukana. Berapa nih Pak jar? Nah, 300.000 jar. Nang tatangah dua ada lah jar. Nah, itu pang sudah kita nih. Jadi umur Imam Syafi'i itu berapa? 54 tahun. Imam Ghazali diwafatkan pada umur 50 tahun. 50 tahun, anum pada Imam Syafi'i lagi. 50 tahun. Tuha ulun. Ulun 52. Imam Ghazali berapa? 50 aja umur sidin. Apa? 55 tahun itu. Imam Ghazali umur beliau 55 tahun. 55 umur sidin. Hah. Ayo kita ada nang labih 50 lah, ada nang 60 sudah. Hah. Kitab Ihya kada bisi. Apalagi membaca. Nah, bisi barang, nukar jua Ihya, kadada sarahnya, nukar matannya. Ampat biji matan Ihya. Mun sarahnya banyak duitnya. Nukar matannya. Kada bisa membaca aku jar, nukar. Ini amun ada duitnya. Ini nang ada duitnya lah, nang kadada duitnya jangan. Hutang-hutang badannya, miniki kapala. Kada disuruh. Nah. Iyalah. Jadi jangan basusah-susah. Anak guru Syukur tu siapa? Guru, anak guru Syukur, Malim Guru Syukur Martapura tah. Ini jar sidin katuju banar tulak haul bajalan. Mulai Sampit bajalan ka Martapura. Han. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala tu kada menyuruh kita basasakit, ya kalo. Amunnya ada nang nyaman, nang nyaman digawi. Mutur sing adaan di rumah. Tulak haul bajalan. Han, disuruh. Innallaha yuridu bikumul usra wala yuridu bikumul usra, ya kalo. Han. Itu jar guru, anak guru Syukur. Jadi jangan handak bajalan-jalan, mulai di Barabai sini bajalan misalnya, isuk sadang tulak aja bajalan. Nah, coba kina videoakan aku lah nya. Buatakan di YouTube jua ya. Ah, lain jua. Jangan handak pacil adur jar bajalan-jalan. Ada sapida mutur, bajalan. Itu ngarannya membinasakan diri ngarannya, wala apa tuh, aidikum ya ila tahlukah, ya kalo. Jangan malimparkan diri ke binasa, membinasakan diri nitu ngarannya. Cakanya arwah guru tuh hidup tuh mamai sidin. Tapi ka Martapura, ujung dimamai sidin. Nah, ada bisi motor, sapida motor, bawa. Sama ka majlis taklim ini, jangan bajalan tarus. Hari hujan bajalan jua motor, mobil ada di rumah. Bajalan. Kada aku kalau sambat urang baagak, jar. Kadanya baagak pang, daripada basahakuyup. Ya kalo, apa ngarannya, mansyukuri nikmat nih. Han. Inya niatnya jua kita nih. Dan seperti Imam Al-Qutub yang mulia Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus Ba'alawi, ia diwafatkan pada umur 54 tahun. Kaka itu ja umurnya. Dan Imam Nawawi, ia diwafatkan pada umur kurang lebih 50 tahun. Nah, dan seperti Imam Abu Hanifah yang salih umurnya, apa? Hanifah yang salih Umar bin Abdul Aziz diwafatkan pada umur kurang 40 tahun. Umar bin Abdul Aziz ni kan kita kada nang kada tahunya. Umar bin Abdul Aziz ni khalifah, urang alim, urang wali. Nah, ini jadi presiden nih, wali urangnya, alim pulang. Nah, ada alang-alang pangkat tuh. Kurang pada 40 tahun umur nih. Tapi berkahnya luar biasa. Dan selain daripada mereka, daripada para imam-imam yang sangat banyak. Umur mereka pendek, tetapi kebaikan mereka tersebar dan hasil daripada diri mereka itu keberkahan yang mengenai bagi negeri-negeri dan orang-orang banyak. Nah, jadi kita tuh handaknya kaya itu. Umur kita ni pendek tapi manfaatnya banyak. Nah, di kampung tuh misalnya kada ada di langgar. Di langgar tuh nah, di kampung-kampung kita tuh badiam di langgar. Imbah subuh tuh, kan biasanya subuh kita paling jam 5 lah. Jam 5 ya kalo. Jam 5. Tuntung bawirid tuh paling tangah 6, masih kadap ari. Nah, di langgar tuh isi baca Waqiah, baca ya, itu lah, Yasin dibaca, napa kah ratib kah dibaca. Nah, jadi di langgar tadi rami hidup inya. Nah, maraha suranganan, kuak-kuak surangan babacaan, kada apa-apa. Nah, iyalah. Hanya sidin ja kuak-kuak situ ja. Nah, ya kalo. Nah, di langgar tadi lalu rami. Hidup langgar tadi jadinya. Nah, lalu kaina lamun misalnya kita mati, apa ada kina nang manarusakan? Bahari jar si Pak Adul nintu, sidin bila imbah subuh ni pasti mambaca anu. Ada nang manarusakan. Manarusakan ampun kita ti. Manfaatnya tu mangalir lawan kita. Nah, makanya ujar Nabi nih, barang siapa, kada ingat ulun bahasa Arabnya nah, barang siapa memuliakan orang tuha, barang siapa memuliakan orang tuha, nah, lah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyiapkan orang yang akan memuliakan inya jar fi sinnihi, pada umur tuhanya. Artinya kalau kita nih lagi anum, katuju menghormati orang tuha. Nah, menghormati orang tuha. Nah, kaina Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mempersiapkan orang nang akan memuliakan inya ketika inya tuha. Nah, di situ ujar Imam Ghazali mengomentari hadis Nabi itu, artinya orang nang memuliakan orang tuha tu kaina inya dipanjangkan Tuhan umur, kada dimatiakan Tuhan kecuali inya tuha jua kena, lalu inya dimuliakan orang. Nah, hubungannya lawan nang jar ulun langgar tadi, jangan imbah nang tuntung sambahyang tu turunan lagi, parai dah, dadi lagi kagiatannya. Mati ai lagi lampu kadap, ujar urang lalu disambayangi ya ada langgar ni jar. Ya lah, ulun katuju pian subuh-subuh takana bulik, bulik ka kampung tuh jam 3 rajin atau jam 4 bulik, nah, bulik ka kampung tuh. Nah, takana ada temui langgar rame hibak, takana jam tangah 6 tuh kadap deh. Nah, sambayangi orang, tapi orang udah tuntung tuh bulikan. Nah, jadi napakah diisi di langgar tadi, membaca napakah, Yasin kah, Tabarak kah, nang kaya di Sakumpul tuh kan. Nah, sabab bilanya kita duduk di langgar di masjid ini sampai waktu isyraq kaina, sama pahalanya bahaji baumrah. Kan? Haji baumrah. Alahan orang sakali setahunnya baumrah. Nah, kita tiap hari baumrah. Maka pulang makbul, makbul tarus. Tambah, tambah aja lebih sempurna, sempurna. Nah, itu aja duduk aja di masjid sampai timbul matahari isyraq. Nah, jadi kena dilanjutakan orang sampai pahalanya lawan kita, ya itu tadi, memuliakan orang tuha tadi sama. Kena disiapakan Tuhan orang nang pacang memuliakan inya jua kena bila inya tuha. Nah. Nah, mudahan ai kita kawa menggunakan sisa umur-umur kita nang Nang ada-ada ni nah. Nah, ya kalo. Nah, hanyar tadi Guru Sarkawi meninggal ya kalo. Kan anum banar paling kaya bapak ni palih. Umur sidin tu paling 50 sako Guru Sarkawi tu. Nah, hilang qari hafiz Quran sidin. Nah, jadi guru-guru kita ni kada pina panjang-panjang umur. Bilang sudah 50 tahun tu iam deh. Nah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi manfaat dengan mereka, orang-orang yang hadir dan orang yang gaib. Nah, ini doanya Imam Haddad. Artinya, ujar sidin, mudah-mudahan urang nang hadir mandangar kitab nini dan urang nang kada hadir, mudahan mandapat berkah daripada orang-orang saleh tersebut. Yang demikian adalah anugerah yang diberikan Allah kepada orang yang dikehendakinya daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi nang kaya itu tadi, umur pendek tapi keberkahannya banyak. Nah, itu adalah anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kada sabarataan itu. Nah, makanya kita hidup ini, lamun kita kada jadi orang saleh, cinta lawan orang saleh. Sebab kecintaan kita kepada orang saleh akan menyebabkan kaina anak kita itu akan dijadikan oleh Allah, cucu kita kah atau buyut kita kah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang saleh. Nah, lah, itu. Itu anunya, keberkahannya mencintai orang saleh. Tapi kebalikannya, kalau kita kada mencintai orang saleh, nah, itu sampai kena ke anak cucu kita, keberkahannya kadada. Nah. Lah. Nah. Nah, keseluruhan, besar dikit lagi lah, mempunyai tempat yang besar dan mempunyai tempat yang terhormat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala melebihi umat-umat yang lain. Jadi umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nih, walaupun umurnya pendek dibanding umat nang lain, tapi mempunyai tempat nang mulia di sisi Allah. Umurnya handap aja. Makanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat umur umatnya handap-handap, minta lawan Tuhan supaya diberi nang apa kira-kira, nang sekira-kira umatku ni, jar Nabi, kada kalah pada urang. Amun nang lain tu kan 1000 tahun, 900 tahun umurnya. Amun umat Nabi 50 udah yang bilang tapi kawa bergerak lagi. Uyuh-uyuh deh, kit lintuhut. Ya, kami lagi bibinian lah. Muha aja pina bening, biar berdiri jua nah, jar. Muha, lihat muha kada. Biar berdiri jua nah, ingkai-ingkai jua. Lalu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikilah malam Lailatul Qadar. Nah, mudah-mudahan kita panjang umur batamuan malam Lailatul Qadar. Jadi satu malam Lailatul Qadar tuh kita beribadah tuh bukan disuruh batamuan Lailatul Qadar, disuruhnya tuh beribadat. Bilanya kita pas beribadat batamuan malam Lailatul Qadar, kita diberi lebih 1000 bulan. 1000 bulan itu 83 tahun. Jadi ujar Imam Haddad, bila urang tuh kawa baibadah 12 kali di malam Lailatul Qadar, 12 kali. 12 kali itu kan berarti 12 tahun. Itu sama hidupnya 993 tahun. Parak 1000 tahun hidupnya, 12 kali aja batamuan malam Lailatul Qadar. Ada batamuan tuh baamal. Nah, baamal di bulan Ramadan. Jadi mudah-mudahan kita sampai umur bulan Ramadan, isi mulai pamulaan sampai akhir tuh pasti batamuan malam Lailatul Qadar. Bila sampai 12 kali, 12 kali nih, baisi malam Lailatul Qadar sama hidup 1000 tahun. Apalagi mun lawas, lebih pada 12 misalnya. Nah, kita nih misalnya beumur 40 tahun, 50 tahun, diberi Tuhan misalnya 20 tahun, 70, isi tarus tuh. Nah, lebih pada 1000 tahun bisa parak manangah 2000 tahunnya hidup. Nah, itulah. Jadi keistimewaan yang diberikan Tuhan lawan kita nih gunakan bagus-bagus. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya lawan kita barataan. Mudahan kita dipanjangkan umur di dalam berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Allah.